Digemer mat ba diskouez din an abadenn el ar mañ c'hwi o kas ar an ober traoù nevez. Hirio n'emaomp ket barzh an taxi, ar gudennig an eus bet ar mintin-mañ. Mais bon, en aventure e vo memestra. Niz aio da velout Konogan hag e gaso ar c'hanomp ba Gemper. Diomp dezhi. Bon, digarez n'eo ket an taxi, ri. Dommage. Ma kudennoù on eus bet. Mais, graet vo traoù dispar memestra. Petra vo graet? Rio e vo graet kayak. Ba pler? Ba Kemper e Krejgwen. Allez, diomp dezhi da Gemper. Ma neuze, lar din pe oa deut te? 14 bloaz on. 14 bloaz, neuze, ar skolaj mont? Ya. Peseurt klas? 3D. 3D? Penaos eo an 3D? Maz, ouais, ma dre vras. Dre vras? Ya, dre vras. Kayak neuze abaoe pell? Ya, c'hwec'h bloaz. C'hwec'h bloaz? Ah, neuze, vi gouez da zeskiñ din penaos ober kayak. Ya. Peogwir on-me digempouez da'm soñj. Ah, ya. Treiñ a ran, gise, hag e vezan gourdrouzet gant hini a-dreñv da gustum. Bon, bah, deskiñ a rin dit. Mat, n'on ket deuet evit nitra neuze. Allez, berdez! Ha setu, erru omp d'ar greizenn kayak. Cheñchet 'm eus dilhad. Ha petra vo graet da gentañ? Emañ o vont da choaz an dafar evit Allez. mont war an dour. Berdez. Neuze, setu ur c'hayak redadek e linenn. Ur c'hayak a zo graet evit ober tizh dreist-holl. Evit mont buan. Ya, evit mont buan. Setu perak e ken Ya, strij. Stri. Ok. Bez ez eus ivez ar pevar flas hag a zo amañ. Un hir-tre, peogwir ba, bez eus pevar flas. Ah ya, moaien zo da vont tre? Ya. Ah mais ya, unan, div, ter, pider. Ya. Ya. Hag ez eus ivez div flas amañ. Met setu. Plijus eo ober gant un, div pe pevar plas. Dreist. Bon, peseurt hini vo tapet anezhe? Hiziv e vo ur plas. Ur plas nemetken? Ya. Ok. Hag ar re-se n'int ket memes mod tamm ebet. Ket ar re-mañ zo graet evit ober slalom, dreist-holl evit treiñ buan, peogwir ba Ah ya. sell ar al lost a zo plat evit treiñ buanoc'h. Ok, bon, ba ne ouien ket an dra-se. Neuze bremañ e vont da choaz ar c'hoañvigell evit an dra-se da lakaat da vrec'h an uhelañ posupl. An uhelañ posupl. Hop, da virgulenn ugent. Ah. Tac, setu. Mat eo. Dal. Plaston? Ha ket, da oe c'hoazh choaz ar jiletenn. Ah ya, evit ar surentez, pouezus eo. Hop, dal ar jiletenn evidout. Trugarez. Mat eo? Ya, diomp dezhi. Diomp dezhi. Setu emañ o vont da diskouez dit penaos c'hoarvi. Neuze da mont pell dirak, hag setu. Ah bah, simple tre, simple tre. Lak, ya, setu. Ouais, war l'air, hop, c'est... C'est du tout. Bon, ah ba trugarez da vezañ desket din an diazez. Nentra. E hirio hon eus graet kayak 'barzh ur stank. Ya. Ha posubl eo ober en ul lec'h all? Ya, posubl eo. Posubl eo ober en ur stêr gant ur kalz a, a, a dored hag ba, ar mor ivez. Ha n'eo ket diaesoc'h? Er stêr eo un tammig diaesoc'h memestra. Ba, dipant a ra eus ar pezh 'vez graet, hein, met ya, un tammig teknikoc'h. Hag ar mor ivez zo un tammig teknik. Ha moaien zo da surfiñ gant ar c'haiak? Ya. Ah, dreist! Ar wech a zeu. Ya, marteze. Neuze, evit unan en deus c'hoant da zeskiñ, bez eus kentelioù, kluboù, penaos Ya. vez graet? Bez eus ur c'hluboù, pe toujours deskiñ da e-unan, hein, met gwelloc'h eo memestra gant ar monitour en ur c'hlub. Ah bah ya, gwelloc'h eo gant ar c'helenner. Ya. Klevet 'm eus e oa zo oc'h ober kenstrivadegoù? Ya, ober an kenstrivadegoù. Penaos e tremen an dra-se? Dipant a ra peus ar vez graet e redadeg Kelinenn e vez graet sprint pe 5 kilometr met e redadeg gant ar muioc'h tizh posubl. Ocean Racing e vez graet gant ar wagennoù hag tout ar conditionoù a zo, ar mor. Ha slalom, ba, slalomiñ etre an dorioù. Ma. Ha da soñj e on prest evit ober kenstrivadegoù, hein? Ah, dav eo peustriñ c'hoazh, met gallet ober. Ah! N'eo ket peogwir n'out ket kreñv e rez ket ober. Ma! Eh ben, distreiñ a rin neuze da bleustriñ ganit. Mat. Mat eo? Ya. Cool. Va ken ar wech aze. Kenavo. Ha trugarez. Setu tudoù, echu diskouez din evit hirio. Michañs ho peus desket traoù. Ken ar wech a zeu evit an abadenn nevez. Pokotrouz!